Putra. Tigo ikok, Putra. Beli itu, Putra. Aku tanya mak dulu. Cepetan. Beli itu apa? Lupa. Beli kentang. Beli mamak. Ini bukan. Nah. Sibuk kan? Bener tak? Iya, sibuk.